Гитара менән ҡосаҡлашып, уны бер минутҡа ла ҡулынан төшөрмәгән дуҫтарыма ҡайнар сәләм. Мин Илшат Абдулин, һеҙҙе Ҡош Юлы Балалар проектының киләһе ҡатнашыусыларымен танышырға саҡырам. Ҡош Юлы Балалар проектын Ҡош Юлы хәрәкәте йәштәре һәм Тамыр Балалар телеканалы ойоштора. Быйыл тәү тапҡыр үткән конкурста 16 йәш музыкант көс сынаша. Проектыбыҙ ысын мәғәнәһендә текә. Беҙҙә тере тауыш, эскерһеҙ хистәр һәм әлбиттә күңел түренән сыҡҡан моң. Тәүге турҙа ҡатнашыусыларҙы 7 остаз 7 командаға шыбаға буйынса һайлап алды. Финалға тиклем улар йыр өйрәнә, гитарала уйнау һәләтен камиллаштыра, вокал өҫтөндә эшләй. Һәр бала үҙенсәлекле. Кемдер гитараны саҡ ҡулына тотҡан, ә кемдер был музыка ҡоралы менән бала саҡтан атлай. Әммә финалда ней булырын ваҡыт күрһәтер. Сәмле, йырлы, моңло ярышты бергәләп күҙәтәйек, дуҫтар. Бөгөн Рената Абдуловтың командаһына эләккән рухлы йөрәкле егеттәр менән танышабыҙ. Вилдан менән Илсур бәйге тотор өсөн алыҫ араларҙы яҡынайтып килеп еткән. Әммә беҙҙең өсөн кәртәләр юҡ, сөнки беҙ ҡанатланып осабыҙ. Рената Абдуловтың командасына эләккәнемә бик шатмын, сөнки ул минең ауылдаш. Хаталарымды төҙәтеп тора, әйтте хәҙер тауыш өҫтөнән эшләргә тырыштыра. Рената Абдуловнан бер дәрестәрҙе башланыҡ. Уның кәңәштәре миңә ярҙам иттер тип уйлайым. Әлегә бараһы ла бик оҡшай. Төп маҡсатыбыҙ балаларҙы тәрбиәләп, дөрөҫ юлға ебәреп, ҡанат биреп. Рената Абдуловтың исемен күптәрегеҙ тәүгә ишетәлер. Әммә белегеҙ, остазыбыҙ 2017 йылда үткән Ҡош Юлы конкурсының төп еңеүсеһе. Беҙҙең Асҡарҙа уртансы беренсе мәктәптең музыка преподавателе Гөлфәрә Зайнуллина кружок апара ине гитарный. Шунда дуҫыбыҙ менән өсәүҙә бардыҡ. Артта йәшенеп, оялып торҙом инде. Гитара беренсе тапҡыр ҡулға алырға, тегеләрҙең нисек тотҡан, нисек беренсе аккордтарҙы баҫыуын. Бер-ике дәрес үткәс уже йыр өйрәнә баштаным. Гәзиттәрҙән, журналдарҙан, ул ваҡытта интернет булманы. Армияға хеҙмәт итеп ҡайтҡас, миндә компьютер, интернет килеп сыҡты. Анда уже һәләтеп өйрәнә баштаным. Һинең тауышың миңә тартылған ҡылдар кеүек күҙҙәрең. Осраҡлы рәүештә интернет селтәрендә контакт яңылыҡтарҙы ҡарап ултырғанда Решат Сөлеймановтың стенаһынан бер запись сыҡҡайны шул Ҡош Юлы тураһында 2012 йылда. Ул уже булған, үткән, барып килгән, шунан фотографиялар һалған. Мин шунда ғына белеп ҡалдым, ул фестиваль вообще булған икәнен. Әҙерәк күңелдәр төшөп китте. Икенсе йылына мотлаҡ барыуына үҙемә һүҙ бирҙем инде. Бер инде әҙер йыр менән сығырға тип уйланым да, яҡ улай бармай тип берәй йыр яҙырға булдым. 2017 йылғы байғы Ҡош Юлыныҡы беҙҙең яҡташыбыҙ Рәмил Ҡөлдәүләткә арналған ине. Үҙәк район библиотекаһына барып, шунан үҙемә дәфтәргә күсереп бер-ике шиғырҙарын ҡайтып йыр яҙа баштаным. Жюриларға оҡшағандыр гран-при биргәстәр. Йәнем керһеҙ шулай еңел, көсө етер елдәрҙең. Үткән елдан һорап, йүгереп йөрөп эҙләрһең. Ҡош Юлы Балалар фестивалендә минең остаз булыуыма теләгем алдан уже бар ине. Тимур Юсупов миңә телефондан шалтырата инде. Беҙҙә остаздар етешмәй, булаңмы тием. Мин ҡыуанып киттем, конечно, булам тием. Нимәгә тигәндә, балаларға иң алдан дөрөҫ уҡытыусы кәрәк. Уларҙың тәүге аҙымдарын дөрөҫ юлдан ебәрер кәрәк. Улар бит үҙҙәренең алдағы потенциалдарын, көстәрен әле ул хәттән белмәйҙәр, күрмәйҙәр. Шул моменттарҙы күреп, уларға дөрөҫ йүнәлештәр әйтеп, өйрәтеп, аңдатыр кәрәк. Ринаттың дәрестәре айырыуса ҡыҙыҡ үтә. Егеттәр менән ул һәр саҡ бәйләнештә. Телефон, интернет аша кәңәшләшеп торалар.
Гитарала мен ойнайым 1 елдан ашау. Мына енді 15 яш тулғас, олата өлеселерімді сақырып ақса бөлек еттілер. Шол ақсаға өзіме гитара алдым. Ҡош Юлы проектында қатнашырға болдым. Иштеп қалғаста үҙ көсемді һынап ҡарарға болдым. Әммә минең мақсатым еңергә түгел, үҙем һымаҡ гитарала уйнаған дуҫтар табырға, аралашырға. Дуҫтар кеүек кенәм, осраша ине, бергә булырбыҙ дип уйламай инек. Вилдандың беренсе сығышында потенциалын сразу әйінсектері көріп қалдым. Башта ышанысыз, дәртһеҙ, һүҙҙәрен әҙерәк сәйнәңкерәп сығыш яһайым. Һуңынан скайп аша, контактта дәрестәр ебәреп, ул миңә үҙенең яуаптарын шул видео яҙмам менән кире күсереп алға сығышын күрдем. Бик тырыша егет, афарин. Ай гөлөм, аңла мине һөйөклөм. Ай гөлөм, һиндә генә күңелем. Миһе интернет селтәрендә яҙышҡайным да, скайптан һөйләшкәндә, бернисә упражнениялар күрәткәйнем. Шуларҙы миңә күрәт әле, нисек килеп сыға инде. Һәр лат буйлап йүгереүем бармаҡтың. Нығыраҡ баҫыуым, тауыш сыҡмай һинек. Һәр бер латта отдельно әйтеп тыңлап ҡарайыҡ әле. Асығында, беренсеһендә, икенсеһендә, өсөнсөһендә, дүртенсеһендә. Өйҙә яңынан шул упражненияны эшләгәндә, яйҙап башта, һәр бер латта отдельно үҙенең тауышын дөрөҫөрәк сығарға тырыш. Унан яйҙап шәберәк, шулай итеп еткерәң инде. Йырҙып ҡарайған, тауышыңды тыңларға икән. Йүгереп юлдарында, ашҡынып уйҙарында мин барам, һинең яндарыңа юғалам, һинең хыялдарыңда. Һинең әҙерәк тыналыуың дөрөҫ түгел. Һин һәр бер һүҙгә яңынан тыналаң да, көсәнеп, тыныңды бөтөргәнсе әйтәң дә һүҙеңде, яңынан һүҙгә яңынан йыйып алаң. Был лирика тигәс, лиричныйыраҡ йырҙар кәрәк. Һинеке бигерәк ҡаты килеп сыға. Йүгереп, там, тип эшләйең. Йүгереп, тағы билдән һин бер-ике аккорд үткәс, һинең тауышының тональность юғала башлай. Интонацияңды юғалта башлай. Шуныға иғтибар ит. Юғалтам эҙләйем, тапмайым, хаталарымды ҡабатлайым. Ҡушымтаға күскәндә һинең шул хаталарың сыға, йырҙағанда артыҡ ноталарың сыға. Юғалтам. Әлінде бер-ике нота лишний сығарың да юғалтам тип. Оригинальный записьта тыңдан ҡарап, Илшат үҙе нисек йырҙаған иғтибар менән тыңлап, өйрәнеп ҡара шулай итеп йырҙарға. Билдан, әйҙә ҡушымтаны яңынан йырҙып ҡарайыҡ әле. Юғалтам эҙләйем, тапмайым, хаталарымды ҡабатлайым. Ҡурҡыу һыуҙарында батмайым, ләкин бер ни ҙә аңламайым. Билдан, һине эшләргә, минең әйткән упражнениялар, дәрестәрҙе өйҙә һамында ҡабатла. Уңышлар һине теләйем. Рәхмәт. Киләһе ҡатнашыусыбыҙ Илсур Рәжәпов иһә үҙе ижад иткән йыр менән бәйге тота. Әле Баймаҡ егете йырҙың тәүге куплетын һәм ҡушымтаһын сығарған. Әммә финалға тиклем хәтәр шәп хит килеп сығасағына минең бер шигем юҡ.
Мен оқыған Баймақ лицей интернатында ол инструментмен кешеләр, балалар көп ойнайдар. Шуға мен де қызығып өйрәнеп кеттім, өзім өйрәндім. Ҡош Юлы конкурсына теләп келдім, қатнашқым келейіне, кешеләр көріп, йөрөгім келді. Бүйік ердә тудым, басып торам, Урал тау итәгендә. Иң матур гүзәл телдә һөйләшәм, моңлы ҡоштар телендә. Илсур сыҡҡанда мен бик ныҡ ҡыуанғайным. Үҙе йырҙар яҙа, бик дәртле шәп итеп уйнай. Ләкин вокал яғында әҙерәк хаталары бар. Юғалһа, үҙ илеңдә, булмаясаҡ башҡорт ерҙә. Илсур үҙе йырҙар яҙғас, финалға үҙенең йырынан сығарға булды. Мен ҡаршы булманым. Ҡош Юлының төп маҡсаты йәш бармаҡтарҙы үҫтереү. Һәм Илсур өсөн мин бик шат. Башта һиңә һорауым бар. Һин бит үҙең йырҙар яҙың. Мен өзім яҙам. Тәүҙә ултырам да, гитарамда берәй көй уйнап маташам. Аккордтар подбирайтам, переборман уйнап ҡарайым. Берәй матур көй килеп сыҡһа, шулға уже миңә башта текст килеп сыға башлай. Инде тематикаһына тап килгәнерәк. Үҙем ойлайым да, аҫҡараҡ тональността йыр яҙырға өҫкәрәкме, шуға ҡарап аккордтар ҡуя башлайым. Әле нисек үҙенән үҙе берәй көй килеп сыға матур ғына, шуға йыр яҙа башлайым. Илсур, һин бына хәҙерге конкурсҡа ниндәй йырҙы әҙерләйһең? Йырлап күрәтәм. Баласағымды көндәре аға, һиндә күңелем һағыла. Мине онотма улым, мин һине һағынам. Һиндә үтеп аласаҡ, минең тыуған төйәгем. Һине иҫләп һәр саҡ, шәберәк тибә йөрәгем. Афарин, бик матур йыр. Вокалың буйынса бер нисә тәҡдимем бар инде. Һин тауышыңды сығара белмәйһең эсеңдән. Көслөрәк итеп йырҙар кәрәк. Һинеке ишетелмәй. Гитарала бик шәп уйнайһың, тауышың ишетелмәй. Ошо ерҙә тамағыңда батала ҡуя. Үҙеңдең организмды ошо труба һымаҡ представләтһәң, кадык нәмә трахеяңда вис асыр кәрәк, ошо сплошной канал булырға тейеш. Ә үҙеңдең легкияңда, гитарның барабаны резонанс бирә инде, тауышын көсәйтә гитарныҡын. Үҙеңдең легкияңда шул как барабан эшләйһең инде. Был вокал инструменталь конкурс булғас, тауышыңды ла, гитарала уйнауыңды ла бергә бер уровеньда апарырға онотма. Әйҙән тағы ла йырҙап ҡара, тауышыңды сығарыңҡырап. Ҡайтам ауылым, ҡайтам, һиңә ҡарап усам, һиндә әсә атам көтәләр. Һиндә ята күңел, һинән килһә хаттарым, мин һағындым ауылым. Мин һағындым ауылым. Бик матур йырҙы яҙа баштағаның Илсур. Аҙағын яҙып бөткәнен көтәбеҙ һинекен. Уңыштар һине теләйем. Дуҫтар, һеҙгә бөгөнгө беҙҙең ҡатнашыусылар оҡшанымы? Рухлы егеттәрҙе алда бик ҙур һынау көтә. Әбйәлил егете Вилдан Ғибәдәтов менән Баймаҡ егете Илсур Рәжәпов көн дә тырышып финалға әҙерләнә. Арыу-талыу белмәй улар. Был эштә, әлбиттә, барыһына ла ҙур тырышлыҡ түҙемлек кәрәк. Сабырлыҡтың төбө һары алтын тиҙәр. Кем белә, бәлки тап ошо ике егетебеҙҙең береһе беҙҙең конкурсыбыҙҙың төп еңеүсеһе булыр. Ә быныһын инде ваҡыт күрһәтер. Ә мин, Илшат Абдуллин, һеҙҙең менән хушлашам. Ҡош юлы балалар, бергәләп ҡанат ҡағайыҡ, бергә осайыҡ.